Bí ag Léamh Leabhar. Fuair mé litir in sa mami, beag antín úna ag teacht amárach. Bhí áthas na leanaí, is málo antín úna. Dúchaigh sí sa chár mór glas is tócha sa daddy. Is tócha sa mami, agus beag rudaí deasa aici do na leanaí. Beag is tócha sa daddy. Bhí sneachta an talamh in Doscail Léamh an doras, ba bhaile leis dul amach. Fanistigh an seo sa chistin sa mami, tá an sneachta ag titim fós. Bhí sé ag féachant an sneachta ag titim. Bhí Seán ag féachant amach freisin. Féach siad, tá an talamh bán le sneachta. Stop an sneachta, chur na bucailí cótaí móra orthú. Chur siad hataí orthú freisin. Doscail siad an doras. Amach lo sa sneachta. Rinne Seán fear sneachta, rinne Léamh ceann eile. Chur siad cótaí agus hataí orthú. Bhí siad go deas an sin. Connig daddy an fear sneachta a rinne Seán. Cá bhfuil fiapa sisin. Ó sa Seán, ní léana fiapa agam. An sin connig daddy an fear sneachta eile. Ní léana fiapa a ggé a Léamh sisin. Tá gá fiapa agam istí. Tarlamiris agus tórig méid dit iad. Bhí breithlá ag Seán in Fuair sé pata conín ó Uncle Bob. Conín beag bán Rinne daddy teach álan dó. Is féidir leis dul isteach faoin doras mar tá sé beag. Chuig na bucailí amach ag féachant Ó a cheann siad is áling an pata sin. Bhí daddy ina hí sa chistin ag féachant an telefís. Bhí Seán ina hí an freisin. Ní raibh seisin ag féachant an telefís. Bhí sé ag Léamh. Chula sé rud éigean. Tá rud éigean siúl sa seomra eile seisin. Chula daddy an sin Amach lo. Féach anis cad a bhí siúl. Bhí Teddy agus bunaí bán ag trid. Féach sa Teddy tá dása gamsa. Níl dása gutsa sa bunaí, ní dása sin, níl tuach ag Léamh. Thosaigh an trid an sin. Chula Seán agus Daddy iad ag trid. Isteach le Seán agus rug sé orthu. Ná bígí ag trid mar sin seisin. Ná bígí ag trid an seo. Cé a thosaigh an trid sa Seán? Tosa is tócha seisin le Teddy. Tosa thosaigh an trid. Tá brón orthu inis. Chuig na leanaí suas an staire, tá siad ag dul a chala. Bígí go mainis sa mami lo, agus ná bígí ag trid. Thug siad na breagáin suas lo. Chuig Teddy agus bunaí a chala freisin.